¿Qué tal? Acá tenemos un iPhone 15 Pro Max que vamos a hacerle aumento de memoria. En este momento se encuentra con 256 GB y vamos a hacerlo de 1000 GB. Entonces vamos a comenzar. Miramos acá que este es nuestro teléfono y que tiene una capacidad de 256 GB. Podemos mirar, ahí tenemos 256 GB. Ahora lo que vamos a hacerle sería aumentarle a 1000 GB. Entonces vamos a comenzar este aparato. Este aparato ya lo tenemos predesensamblado para que este procedimiento sea mucho más rápido. Acá vamos a desconectar batería, pantalla, así como todos los demás periféricos. Acá tenemos la tarjeta madre y vamos a quitarle todos sus cobertorcitos para podérselos instalar una vez que el procedimiento esté listo. Pasamos acá a la otra toma. Listo, ahora vamos a hacer una limpieza de pastita. Vamos a limpiar toda la pasta que está aquí alrededor de esta tarjeta.
Perfecto, ya que tenemos esto listo, vamos a subirle de temperatura para retirar lo que es esta tarjeta. Marcamos siempre el punto de referencia donde está. Acá lo vamos a dejar marcado para que así tengamos una idea cuando tengamos que instalarlo hacia dónde va orientado este IC. Sería necesario retirar estas resistencias. Listo. Vamos a aplicar un poco de flux acá y vamos a limpiar usando malla y coating. Vamos a aprovechar esa temperatura que tenemos en la tarjeta madre para que la limpieza sea más fácil.
Vamos a dejar esto bien limpiecito, quitando toda la resina que está aquí alrededor. Voy a ponerle, voy a sacar este resto de soldadura con un poquito de calor. 345 con unos 40 de aire. Vamos a limpiar un poco de alcohol y una buena limpieza acá. Sí. Ok. Ahí está. Vamos a darle una limpiadita. Terminar de limpiar con un poco de aire. 260 más o menos. 270 con 60 de aire. Solo para limpiar un poco la resina aquí alrededor. Aquí se me fue un condensador, ahorita se lo voy a poner. Lo guardé. Ese sí no lo guardé. Pero ahí se me fue otro condensador. Ponerle un poquito de flux. Vamos a teñirlo con el cautín aquí. Vamos a buscar otro condensador ahí y lo ponemos. Primero pongo el que tengo aquí listo, que había guardado.
Ahí está. Entonces lo que voy a hacer acá sería ponerle un poco de flux para así instalarle nuestra tarjeta o nuestra memoria NAND. Acá tengo mi memoria NAND. Esta se la retiramos a otro iPhone 15 Pro Max. Esta es de 1 terabyte. Vamos a subir temperatura. 340 con unos 60 de aire más o menos. Y vamos a acomodarla y empezar a aplicar calor. Recuerden punto de referencia donde lo dejamos marcado. Y empezamos a poner calor. Queremos que esta memoria NAND se mueva más o menos un poquito sola. Ahí está. Listo. Perfecto. Lo que voy a hacer acá sería esperarme un ratito para que se enfríe y así poder conectarlo a lo que es la PC. Recuerden que el teléfono acá en este momento no va a encender porque todavía no tiene el sistema operativo, ya que una vez que cambiamos una memoria NAND necesitamos restaurar el aparato. Eso no funciona simple y sencillamente así. Hay que restaurarlo para poderle instalar el nuevo sistema operativo. Estoy limpiando un poco el residuo del flux. Y ahí está. Acá tenemos lo que es la tarjeta madre. Perfecto. Voy a traerme lo que es mi teléfono. Y vamos a conectarle primero la parte de atrás. Acá hay que asegurarnos de conectar todos los periféricos para tener una mejor probabilidad. Una mejor probabilidad de que no te dé algún error. Ya que cada teléfono, muchas veces Apple lo que hacen es que se requieren todos los periféricos o algunos periféricos importantes que estén conectados a la tarjeta para que pueda hacer lo que es la restauración. De lo contrario te marcaría algún error y no te dejaría terminar el proceso. Asegurando de que todos los cablecitos estén en su lugar. Ahí está. Vamos a ponerle un tornillo nada más para que no se nos ande moviendo. Ahí está, nuestra tarjeta madre quedó asegurada. Vamos a ir instalando los demás. Vamos a ir instalando los demás periféricos. Listo, voy a traerme lo que es la bocina, solo por si acaso. Y voy a traerme la batería y también la pantalla. La batería solo la he puesto en su lugar, aún no la tengo conectada, esa la vamos a conectar por último. Y ahí está, vamos a conectar la batería. Como les digo, nuestro teléfono no está encendiendo. Miren, no enciende.
Ahora lo que voy a hacer sería conectarlo esto a lo que es la computadora. La computadora acá, en este punto, nos debería reconocer el teléfono en modo DFU. Acá yo lo miro en modo DFU, perfecto. Voy a ir a iTunes y voy a instalar lo que es el sistema operativo. Necesitamos descargar. Vamos a ver si 3U Tools nos deja. Si no nos deja 3U Tools, va a requerir que lo instalemos por medio de iTunes. Acá miramos Apologo. Acá miramos en 16%. Debería pasar más o menos como del 19-20% es donde de verdad empieza a ejecutar lo que es el sistema operativo. Ahí está, miren, empezó a caminar, lo estaba mirando desde allá donde estoy. Estoy mirando y ahí empezó a caminar lo que es la instalación. Esto es algo que con una memoria de iPhone 14 Pro Max no estaba queriendo hacer. Ahora hemos instalado una memoria de iPhone 15 Pro Max y al parecer está ejecutando el sistema operativo. Vamos a mirar si este procedimiento es exitoso o no. Entonces vamos a esperar que todo este procedimiento se termine. Regresamos en un instante.
ahí está. Ahí está, el procedimiento está terminado. Vamos a esperar que termine de cargar el sistema operativo para poder mirar si el procedimiento y todo el proceso está listo. Entonces vamos a esperar otro segundo más. Acá en la computadora ya nos aparece lo que es el teléfono. Dice que no pudo activar. Ahí está, hemos llegado a casa. Hemos llegado a casa, no le tuvimos que hacer absolutamente nada. Ahora vamos a ir acá. Vamos a mirar que nuestro aparato ahora es de 1.02 TB. ¿O qué quiere decir? Que es de 1000 gigabytes. Ahora nuestro teléfono es un iPhone 15 Pro Max de 1000 gigabytes. Anteriormente era solo de 256 gigabytes, ahora es de 1000 gigabytes. Entonces ahí está, este teléfono está listo. El procedimiento se puede hacer, simplemente requieres una memoria del mismo modelo. Ahí está, tenemos este procedimiento listo. Si te gustan nuestros videos, suscríbete al canal, dale un me gusta, comparte. Si quieres saber cómo se hace el aumento de memoria de un iPhone 14 Pro Max, dale click en la parte de abajo para aprender más información y más videos sobre aumentos de memoria. Si quieres que te hagamos un aumento de memoria a tu teléfono, a tu iPhone, puedes mandarlo con nosotros. Más información en szfixonline.com, szfixonline.com.